Kün şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün martnıñ on üçü ve Qırım işğaliniñ 1110-ncı künü. Studiyada Müslim Ümerov buluna, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Avropa ve Türkiye arasında kergin munasebetlerniñ zamanı. Demokrasinin başkenti olan Hollanda var ya, tırnak içinde söylüyorum, faşizmin başkenti olan Hollanda'da. Ukraina şarqında opolçentsler yerine kontrakt askerleri cenkleşmekte. Olar alğan 15 biñ içün kerek olsa öz halqına qarşı ateş açarlar. Rusiye bankları Qırım sakinlerine kreditlerni berip olamaylar. Anketanı tizgende Qırım Cumhuriyeti yazılmay. Yani Yalta şeeri red etile. E. FSB Kalançak keçüv noqtasınıñ neytral zonasında uquq qoruyıcılar Crimean Human Rights Group taqımınıñ temsilcileri Olga Skripnik ve Vladimir Çekrıginni tutıp alındı. Olar işğal etilgen Qırım memuriy sıñırına Ukraina tarafındaki keçüv noqtalarınıñ monitoringini keçirmek içün barğanlar. Tafsilâtlı malümatlarınen nevbetteki zaman yayınlarımızda tanış ete bilirsiñiz. Nariman Celâlnı işğal etilgen Qırımda ekstremizmge qarşı küreş merkezine Ukraina telekanallarınıñ birisinde intervyü devamında berilgen titrler içün çağırğanlar. Ekstremizmge qarşı küreş merkezinde Celâl izaat berip, onı bir de bir şeyde qabaatlamağanlarını ayttı. Bundan soñ onı ekstremistik timsali içün on bir künge apis etilgen Marlen Mustafayev aqqında sorağanlar. Celâl ve Mustafayev içtimaiy ağlarda dostlaşalar, Celâl, Mustafayevnen tanış olmağanını ve bir de bir teşkilâtnıñ azası olğanını bilmegenini aytqan. Keçken senesi aprelniñ 26-sında Kreml nezaretinde olğan Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Qırımtatar halqınıñ Milliy Meclisini ekstremistik teşkilât olaraq tanıdı ve onıñ faaliyetini Rusiye ve işğal etilgen Qırım territoriyasında yasaq etti. V odnom iz intervyü 112-mu Men kanalu titrlerde Qırımtatar halqınıñ Meclis reisiniñ muavini olaraq belgilendim ve intervyü devamında bunı red etmedim. Demek, men Rusiye territoriyasında yasaq etilgen Meclis azası olam, onıñ içün Cinaiy kodeksniñ normalarına köre cezalanmaq keregim. Zapreşçennoy na territorii Rossiyskoy Federatsii. Rusiye bankları Qırım sakinlerine kredit bermeyler. Moskvada cep telefonını Yalta sakini almağa tırışqan, bunı aks etken video internet ağda peyda oldı. Yalta sakini Rusiye pasportınen bir qaç ticaret tükânlarını kezip çıqtı, lâkin kreditke cep telefonını öyle de alıp olamadı. Rusiye Federatsiya bankları kredit bermege red etkenler, satıcılar redni bank sıñırlatuvnen añlatqanlar. Ne içün Qırım propiskası olğan insanlarğa kredit bermeyler? Çünki böyle qarar çıqtı, bermege olamay. Kim bu qararnı çıqardı? Bank yolbaşçılığı. Ve aslında er kes, bir bank bile bermey. İnsan resmiy çalışa, men sizni añlayım, lâkin afsus ki, yani Qırım propiskası olğanı içün. E. Bazada yoq. Sebep banklarnıñ red etüvi? Yoq, sebep şunda ki, biz anketanı tizgende Qırım Cumhuriyeti yazılmay. Yani Yalta şeeri red etile. E. Roman Nasirov öz qabaatını tanımay. Şimdi Apellâtsion mahkemesinde Ukraina fiskal hızmetiniñ sabıq yolbaşçısınıñ işi boyunca mahkeme toplaşuvı keçe. Roman Nasirovnıñ advokatları bildirgenine köre, devlet bücetine ziyan ketirüv qabaatı tasdıqlanmadı. Olarnıñ fikirinece, Roman Nasirovnıñ taqibi siyasiy bonuslarnı almaq ve devlette vaziyetni kerginleştirmek içün yapıla. Bunınen beraber, advokatlar, olarnıñ fikirinece, qanunsız olğan yaqalanuvğa şikâyet yolladılar. Ukrainanıñ qabarcılıqqa qarşı bürosı Nasirovnı parlament deputatı ve biznesmen Aleksandr Onişçenkonıñ gaz işine munasebeti olğanında qabaatlay. Onı devlet vaziyetinen suistimalında ve devletke eki milliard grivna köleminde ziyan ketirgeninde qabaatlaylar. Rozstroçka, vissroçka, tse absolyutno zakonna diya Державної фіскальної служби. Тим більше, що відстрочення сплати надається юридичній особі, яка має в цьому потребу, але ця юридична особа сплачує до державного бюджету кошти. І кошти немалі. Вони відраховуються, становлять 120% від облікової ставки Національного банку. Kiyevde Apellâtsion mahkemesiniñ binası yanında faaliyetçiler toplaştı, olar mahkeme qararınıñ adaletligini nezaret etmege söz berdiler. І наша задача як громадськості теж висловити свою позицію, оскільки власне ми наполягаємо на тому, щоб суд відбувався прозоро і з, з духом справедливості саме. І власне є різні чутки, що можуть може суд наполягати на зменшенні застави і власне зміненні способу утримання. І власне це для нас є сьогодні ключовим ключовою увагою нас тут присутні. Felemenk akimiyeti Türkiye Tış işleri naziri Mevlüt Çavuşoğlunı ülkege kirsetmekni red ete. Böyle qarar havfsızlıqnen bağlı, dey Felemenk akimiyeti. Çavuşoğlu referendumnen alâqalı mitingde sözge çıqmaq kerek edi. Aprel ayında prezident Erdoğannıñ vekâletini kenişletmek içün referendum keçirilecektir. Avropanıñ bir qaç şeeri türk akimiyetiniñ temsilcilerine teşviqat etmekni yasaq ete. Rotterdamda yaşağan eki biñge yaqın türk Yasaqqa qarşılıq köstermek içün konsullıq binası ögünde toplaşqanlar. Felemenk polis hadimlerine şişelernen taşlar atqan soñ, narazılı olğanlar polis tarafından şiddetli şekilde dağıtıla. Bundan da ğayrı, konsullıq binası ögüne Almaniyadan kelgen aile meseleleri boyunca naziri Fatma Betül Sayan Kaya Felemenk akimiyeti tarafından tutulıp, keri Almaniyağa yiberile. Ankara böyle areketlerge açuvlı, Avropa liderlerini ise faşizmde qabaatlay. Demokrasinin başkenti olan Hollanda var ya, tırnak içinde söylüyorum, faşizmin başkenti olan Hollanda'da Hollanda Avrupa Birliği üyesi bir hukuk devleti gibi değil, bir muz cumhuriyeti gibi davranmıştır. Yıllarca Türkiye'ye insan hakları, hukuk, demokrasi nutukları çekenlerin kendilerinin aslında bu değerlerden ne kadar uzak olduğunu tüm dünya gördü. Felemenkniñ Avropa memleketinen umumiy bir şey yoq, olar muzlı cumhuriyet kibi yapalar. Dünya yıllarca Türkiyeni insan aqlarını ve demokratiyanı riayet etmege ögretkenler, özleri bu qıymetlerden uzaq olğanınıñ şaatı oldı. Bazı Türk siyasetçiler Hollandanıñ nazizm ve faşizmle ilişkisinden bahsediyorlar. Rotterdam Belediye Başkanınıñ da dün söylediği gibi bu ülke İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler tarafından bombalandı. Bu tarz konuşmalar kesinlikle kabul edilemez. Kesinlikle özür dilemeyeceğiz. Yaptıklarından dolayı onlar özür dilemeliler. Bu arada Felemenkte Türkiyedeki referendumnıñ keçirilmesine qarşı aktsiyalar ötkermege ruhset etkenler. Adalet ve inkişaf fırqasınıñ sabıq deputatı Abdullatif Şener, Türkiye advokatlar birligi palatasınıñ yolbaşçısı Metin Feyzioğlu ve ve qıdıruvğa ilân etilgen Milletler demokratik fırqası deputatı Tugba Hezer Öztürk Esas qanunğa deñişmeler kirsetmesine qarşı çıqalar. Olarnıñ aprel ayında Türkiyede keçirilecek referendumğa qarşı narazılıq aktsiyaları teşkil etmek muracaatı Felemenk akimiyeti tarafından tasdıqlanıldı. Dağlıq Qarabağda vaziyet kerginleşti. Azerbaycan Mudafaa nazirliginde bildirgenlerine köre, Azerbaycan Ermenistan silâlı quvetleriniñ noqtasına qarşı ateş açqan. Neticede beş arbiy elâk oldı. Ealiniñ büyük qısmını ermeniler teşkil etken Dağlıq Qarabağ 1991 senesi Azerbaycan terkibinden çıqmağa istege istek bildirgen. Neticede silâlı zıddiyet peyda oldı, üç yıl devamında tahminen 30 biñ insan elâk oldı. Ara-sıra silâlı çarpışmalar bugüngece devam ete. Büyük Britaniya paytahtında London Yevromaydan göñüllileri Rinat Ahmetovnıñ rezidentsiyası yanında piket keçirdiler. Faalciler onıñ kelirleriniñ qanunsızlığını ve Ukraina oligarhı Donbassta terroristlerniñ ordusını desteklenmesini teşkermekni talap ettiler. Olarnıñ fikirine köre, eger bu malümat tasdıqlansa, oligarhnıñ biznesine sanktsiyalar kirsetilecek, mal-mülkü ise musadere etilecektir. Biz bilemiz, Ahmetov 2004 ve 2014 senesinde Antimaydanğa ve tituşkalarğa para ayırğan edi. Qan vastasınen yapılğan kömür ticaretinen terrorist ve işğalcilerge para bere. Onıñ episi şahta, zavodları anda çalışa ve bese-belli ki, olarğa bergiler töley. Ukraina şarqında para qazanmaq içün cenkleşeler. Böyle beyanatnı Rusiye telekanallarından birisinde DNR denilgen cumhuriyetniñ sabıq liderlerden biri olğan İgor Girkin-Strelkov seslendirdi. Onıñ sözlerine köre, maliyeviy yardım öz-özüni ilân etken cumhuriyetlerden kelmey. Ukrainlilerge qarşı kontraktlı askerler ateş açmaqta. Olar alğan on 5000 içün kerek olsa öz halqına qarşı ateş açarlar. Bir qaç bölükten ğayrı andaki askerlerniñ ekseriyeti ep böyle soylarıdır. Anda lâqayıt bir çoq adam bar. Olar opolçeniye degil, olar Rusiyeniñ muntazam ordusıdır. Bütün Dünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmov Türkiyede resmiy şekilde ziyaret etti. O, İstanbul ve Yalova şeerlerinde toplaşqan qırımtatarları içün konferentsiyalar keçirdi. Mühbirimiz Emine Halil bu tedbirler aqqında tafsilâtlıca ikâye etecek. İstanbul ve Yalova qırımtatar dernekleri Bütün Dünya qırımtatarlar kongressiniñ reis muavini Lenur İslâmovnı Türkiyege davet ettiler. Yalovadaki tedbirge Yalova şeer başı Vefa Salman da qoşuldı. Lenur İslâmov diasporada yaşağan qırımtatarlarına işğalden soñ yarımadada olğan vaziyetni, Ukrainanıñ qırımtatarlarına qarşı olğan munasebetini ve Noman Çelebicihan taburı aqqında añlatıp, Türkiyeden de bu meselede qol tutmasını istedi. Men bellesem, añlatqan boldım halqımızğa, böyle derneklerimizge, başqanlarğa, neçün bizge tabur kerek. Tabur yarın Qırımğa böyle bir bir şey kirip silâhnen beraber degil. Tabur kerek neçün bizim balaçıqlarımız anda çıqıp da sıñırda qalsın, Ukraina arbiyde, amma da bizim taburımızda. O istegenimiz bu. Onıñ içün biz isteyik resim olaraq, o taburını resim olaraq resmiyleştirmege, soñ resmiyleşken soñ isteyik destek, destek körmege Türkiyeden de, onıñ içün bunı söyledim. Bu vaqıtqacek Türkiyede yaşağan qırımtatarları Noman Çelebicihan taburı aqqında eşitken ediler, amma tafsilâtlı bilgileri yoq edi. Taburu ben ilk kurulduğu zaman bir şaşırmıştım, amma Lenur ağanıñ anlattıqlarını gayet haklı buldum. Sonuna qadar da Qırımdaki halqımızın yanımızda, yanında olduğumuzu söylemek istiyorum buradan. Ben birinci ağızdan duyduğum içün çoq memnün oldum. Yani benim, ben de bir tatar olaraq çoq sevindim, çoq gurur duydum yani başqanla. İnşallah devamını talep ediyoruz ve biz bunu elimizden gelen bütün desteği sağlayacağımızı taahhüt edebiliriz yani. Noman Çelebicihan asker taburınıñ qurulğanı içün diasporada yaşağan qırımtatarları memnün olğanlarını ve er türlü qol tutacaqlarına işandıralar. Lenur Bey'in kurmuş olduğu taburu Kırım Türkleri olaraq bizler destekliyoruz. Maddi veya manevi olmak üzere her zaman Lenur Bey'in yanındayız. Elbet bir gün Ruslar çıkacak, Kırım daima Tatarlarındır, orası bizimdir, onlar orayı terk etsinler. Biz geliyoruz ve gümbür gümbür bayrağımızla, milletimizle, silahımızla, yeri geliyorsa kanımızla orasını tekrardan alacağız. Yarınğa oldı, Qırımda bir cenk başlandı, men o vaqıt kimseni diñlemem. Qırımda cenk başlağanda iç bir şey tüşünmem, urbamı da almadan Qırımğa çapar keterim cenkke. Qırımda ve Ukrainadaki vaziyetni añlatmanıñ yanı sıra, Lenur İslâmov Türkiyede bulunğan derneklerge birlik olmaları içün çağıruvda bulundı. Birinciden, biz bekleyik, beraber epsimiz, bizim halqımız beraber olmasın içün biz bekleyik. Onıñ içün böyle içimizde olmasın, bir tarafnı tartan dernekler olmasın. Epsi dernekler biz içün bir. Onıñ içün bu beraberlikten birlik isteyik olardan birinciden. Bizim derneklerimiz ne qadar küçlü olsa, biz de Qırımda da, sıñırda da, Kiyevde de biz de küçlü olacamız. Bizge baqa, bütün dünya bizge baqa. Bizim Vatanımız işğal etildi. Yaqın vaqıtta Lenur İslâmov tekrar Türkiyege kelip, başqa şeerlerdeki dernekler ve o yerdeki qırımtatarlar ile körüşmege planlaştıra. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Bu bizim soñki haberimiz edi. Nevbetteki Zaman efirinde Eskender Memetov taze haberlerinen paylaşacaqtır. ATRden ayırılmañız. Körüşkence.